Taa balalıqta sürgünlikni öz başından keçirgen qırımtatarlar 1944 senesi 18 mayıs künü başlanğan vaqialarnı közyaşsız hatırlap olamaylar. Bugün yüzlerce vatandaşlarımız bu stantsiyağa kelip, bu facialı künni beraberlikte keçirdiler. Gülnar Azamatova Yaltada doğdı. O deşetli geceni qorqu ile hatırlay. O on eki yaşında edi, erte öksüz qaldı. Ayta ki, aşsız, suvsız ve taze avasız ayvanlar taşılğan vagonlarda pek ağır edi. Gülnar qartana bu uzaq yol devamında suv almaq içün çıqqanda yaqın artta qaldı. Suya kettik. Suv aldılar, endi episi qaçtılar. Men qaldım, oçerednim o suv aldım, çaynigimnen suv alğanda şalon qıçırdı, qaçtım, çaptım, keldim, eñ soñu ne meni tutıp, çekip aldılar. O ne tutıp aldılar, a o neleri, şalon neleriniñ qapıları yoq, keçip ketesiñ, biri keçesiñ, biri ölip o yerde, biri biti qaqtı o yere. Kele, kele, tatam, men keldim, çıqtım, neye, tatam qıyamet etti, ağlap, qardaşım qaldı yolcu dep. Memorial kompleks olacaq yerge kelgenler qurucılıq miqyazlığından şaştılar. Bu abide daa çoq yıllar devamında sürgünlik qurbanları aqqında hatıranı saqlaycaq, dep bildirdi Dilâra Mamutova. Onı bütün halqımız ile beraber ğurbetlikke sürgün etkende on yaşında edi. Bu vahşiy vaqiadan evel onıñ qorantası Bağçasaray rayonınıñ Qarales köyünde yaşay edi. Vatanğa Mamutovlar birinciler sırasında avdet olundı. Şimdi Dilâra qartana 85 yaşında, özüni bahtlı insan dep saya, çünki ana Vatanda yaşay. Öz vatandaşlarını birlikte olmağa çağıra. Episi birlik olsunlar. Ekige bölünmesinler, yaqqa bu yaqqa bölünmesinler, bir de, bir nede olıp, bir yaqadan baş çıqar degen laf bar. Ana öyle vaqıtte bizim millet millet olur. A birisi anda kütse, birisi mında kütse, birisi bir, bir tarafqa aylansa, birisi Türkiyege, birisi Ukrainağa, kim olsa olsun. Mında yaşamaq kerek. Mında yaşamaq kerek. Könse bir yaqadan baş çıqarsalar, er kes özüniñ vetanına raat, raat yaşar. Cumhuriyet reberligi ve bir buçuq biñge yaqın qırımlılar bu yerde sürgünlik qurbanlarınıñ hatırasını añdılar. Kelgenlerniñ ögünde Cumhuriyet başı Sergey Aksönov, Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov ve ruhiyatçılar teşrif buyurdılar. Sergey Aksönov qayd etti ki, böyle kibi vaqialar iç bir vaqıt tekrarlanmamaq kerek. Одним из первых указов, который был опубликован после воссоединения Крыма с Российской Федерацией, это был указ о реабилитации э, людей, всех, кто был депортирован по национальному признаку. Я всегда говорил и говорю, ни один преступник не имеет национальности. Это, за это должен отвечать каждый, ответственность всегда должна быть персональна за любое действие. Поэтому то, что случилось, недопустимо. Мы сегодня должны сделать так, чтобы Крым, крымчане жили здесь вместе, уважали традиции, обычаи, культуру друг друга, относились с уважением в данном случае друг к другу, по-соседски. И вот тогда мы сможем все это передать нашим детям и внукам. Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev ve Aqmescitli mitropolit Lazar qırımlılarnı birlikke çağırdılar. Acı Emirali Ablayev qayd etti ki, yaramaylıq ile er vaqıt qayğı ve keder duyğuları ile yaşamaq mümkün degil. Biz ögge baqıp, kelecek nesil içün, balalarımız, torunlarımız içün tırışmaq kerekmiz, dep bildirdi o. Bugün, şükürler olsun, ana Vetanımızda 30 yıl yaşayıq. Bugün öyle bir günler yaşamaqtayıq ki, Qırımda yaşayan bütün dinler mensupları hepimiz bir noqtaya geldik ki, birlik-beraberlik içerisinde hem ağır günlerimizi, hem sevinç günlerimizi birlikte geçirmek, birlikte yaşamaq, bir-birimize yardım etmek, bir-birimizi sevmektir. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qayd etti ki, qırımlılarnı bölmege istey ediler. Сейчас мы от этого уходим. В этот день у нас, кроме Дня, Дня памяти и Дня скорби, еще и становится Днем единства Крыма. Так, то, что сказал Руслан, мы будем в этом направлении двигаться и приучать все народы Крыма в этот день как раз выходить с одной целью. Крым един, Крым строит будущее, оптимистичное будущее. И на этом будем строить все свои действия. Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, bugünki künde sürgünlik ile bağlı hatıra tedbirler siyasetten çetleştirmek kerek, olarnı başqa şekilge çevirmek kerekmiz. Благодаря указу президента о мерах реабилитации репрессированных народов сегодня мы говорим о созидании, мы говорим о сопричастности и солидарности, и крымчане в эту дату вместе. Как и в радостные дни мы общие праздники отмечаем, так и в скорбные дни в истории нашего благословенного полуострова мы вместе, мы, мы едины. Şerefli musafirlerniñ çıqışlarından soñ Qırımtatar muzıkalı drama teatriniñ artistleri rekviyem-kontsert teşkil ettiler. Tedbirde çoq gençler oldı. Olar qollarına milliy timsallerini alıp, ecdatlarımıznıñ hatırasını añmağa keldiler. Qayd etmek kerek ki, Süren adlı memorial kompleks qurucılığı sürgünlikniñ 75 yıllığına yekünlenmesi planlaştırıla. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün.